Im odogwu na odogwu. Ah, my odogwu na odogwu. Okay, it's my odogwu na odogwu, and you know. You no fit carry this odogwu compare other odogwu. Na for me alone. Ah, ah, ah. Why? Which kind talk be that one now? Im odogwu na for me alone. No. Hello, my people. This one na your boy Belove, and today is a great day with a very any problem that needs to be solved. People dey go through a lot. Now, this young man, as tall and handsome as this young man is, young girls no wan date am. Girls of his age no wan date am. Why? Dem no wan dey with this man. Omo, wetin he wan tell una fit shock you. Guy, tell my audience exactly wetin you write me for Facebook, and then wetin you say you wan make we help you do. Okay, see the way this thing go. Back then for school, normally based on say I know book and the rest, girls dey rush me, all those kind stuff dem. But unto say financially it is well now, so I just dey use that one take dey solve assignment, all those kind things dem dey give dem. Although some of them wey be say they really like me, based on say I just tell them say I no fit just dey date girl like that. I no fit. Too much girls dey come my side now. I no fit just come say I wan just go dey with one man, come dey, you get, you be guy now, you understand? I suppose understand. So now see wetin cause up now. Normally, other girls dem dey wey dey come, but e get this particular lady wey be say come around, e dey get, I dey help her do one or two things, all those kind stuff dem, and she come dey give me money sef. So there's this time she come tell me say, "Alpha, ma come around," say she go like see me, get wetin she wan do for me. I come say, "Okay, no issue now." After everything, I come go outside. Dey outside now, it was already late, so now I need to just come back house unto one or two. She come say e don too, like, time don too go, say ma no go, say ma just sleep over. Unto say the woman dey kind to me and everything, I come say, "Okay, no problem, no issue." Come just dey. That night now, I no come just know wetin happen. Rain sef come go fall. You dey see am o. Weather for Tud. Rain come go fall. So me na just dey normal, I just dey my day, maybe say ma respect myself, because you gats give respect to you dey get. So I come just dey like that now. Come come say, "How far na?" Say, "Why I dey parlour?" I come say, "E dey okay with me." Come say, But initially, you just go there to help her with her assignments. Normally, because na how I take dey hustle my hustle be that for school. Okay. So come say, ah, say why I go dey for couch now? This one, this one, say ma come room. I come say, "Okay, even if I dey go room, I go dey guest room or something like that." Say no, say ma come bedroom, master's room. I come be like, "Ah, what of your husband?" She come say, normally say she be single mother. She don tell me before, but I just gats ask based on say, ah, you see that kind fine house, all those kind things dem. So I gats ask. I come be like, "No, na what of your husband?" She come say she be single mother, all those kind things. I come say, "No issue." Come just dey house. Come dey house, rain dey fall, everything cold dey. So na so the first one take happen. After that first one take happen, I no go lie. Knacky, knacky. You go do wetin no good. I no go lie, I do am. So after that first one take happen, everything comot. I go reach house, I reason life. It was cool. I no go lie, e go well. And na the first time wey I dey try that kind thing, e go well. So another time again when she call, I go. This one, na me even based on I like wetin I go do the last time, so na me even put body sef. Okay. We don dey like this for some period of time now. But now I don dey observe something. Anytime wey be say I dey close to my, like, my age mates, all those kind, or girls wey young pass me, all those kind things dem, we go dey, we go do everything finish. But when e reach time to, if at all, my body no dey come up. Your machine gun. E no dey come up. E no dey cock. So I come first feel say, okay, maybe na because of say I don dey do something with this lady and I don get develop feelings for her, na im make maybe I just dey try to be man up. But I don come see say even the ones wey be say some kind times I just go party, don dey tipsy, you know all those kind things now. Don carry girl wey be say e go go do everything finish sef, e no dey still dey come up again. So the thing don tire me. The thing don tire me. To even check if na my thing don die or not, I gats one day, after everything like that, as e no come up with the girl, na I come call her say, "How far na, I fit come?" And say ma come. I go. E work well. You know how many rounds we knack? Well, wait, that night you be carrying young girl before? Normal. We go party, after party like this now, just everything now, don carry girl, just dey. Dey lodge now, like, normally, body dey sweet me, but odogwu no dey stand. I come be like, "Ah, wetin dey sup here now?" So I come tell her say, "How far na, e go be like maybe na next time." Truth be told, e get some of the girls wey I don carry, wey be say dem dey carry my name, dey waka for campus, say my something no dey stand. Omo. Now, na that one dey pain me pass. So now that night, I come say ma just confirm this thing because the thing don dey pain me and I really need to clear my head now. I come call say, "How far na, na so, na so," say I fit come and say ma come around, come around, go do, ah. Na that night I come dey take suspect the lady. You dey see am o. Normally, me and the lady don dey do all those kind things now, e don dey reach 2 years. Wow. I no go lie, I no go lie, that one I no go lie. E don dey reach 2 years. Na she dey sponsor you like this? Normally, I no go lie. I no go lie, na she dey sponsor me. So now, wetin you want me to do? Because Obviously, they are living a good life. She dey sponsor you now, and you dey satisfy her, no be so? Yes. So wetin you call us here to come do? See, the truth be say, it is clear. Me and she, I don even tell her before say, forget say we dey do all these things. You dey enjoy me, I dey enjoy you. That no be lie. We dey enjoy ourselves. But I go like marry girl of my choice. I go like marry girl of my choice. Okay. You dey see am o. Na because of this thing, na make I be dey avoid all these kind things dem sef. Na make na my assignment wey I dey do now, I dey take survive before because of all this kind engagement dem. Yeah. But now I don come go enter this. I just don't know why that day rain fall. You dey blame rain. Your thing go stand, you go shook, you die, dey blame rain. See, see, see. Wetin dey go? No worry, but the truth be say, no be joke. The thing wey dey pain me be say, I just want maybe say if you get any way wey we go take ask her, wey be say you go fit just take convince her, mo know the truth, because the thing don dey worry me. I wan finish school like this. And your Normally, I already get girl wey be say, we don already dey get plans. Oh, you get girl aside from us? But now I just dey tell, just to cover up, I dey tell the girl say, mo no do all those kind things until we get married. Me wey be that kind man, I just dey use that kind leg. Punish another girl for the thing wey you dey do. Anyhow, sha, we are here to solve problem. Even though I know say this one wey you do. Abeg. Ah, God. Abeg. Guys, please stay with us and don't forget to share this video. Share this video. This matter really tire me, I no go lie. Just wait, I don call am. She go soon. Abeg, abeg, I wan really know wetin dey sup. Well done, ma. Thank you. Ah, you, I don dey call your number since now. Why you no dey gree pick my call? No worry, na im make I get wetin dey pain me. Na why I just wan make we meet for here, make we talk about the matter, abeg. Wetin dey pain you? Now you no fit tell me for house. You for come house now. No, the thing pass wetin we go settle for house. Abeg, abeg. That's serious o. Na wetin you call me for? Na me come say I get package for you, but honestly, package no dey. Na your guy. She know, she know, she know, she know. No need to dey talk much. So na him say make I call you, make you for explain wetin dey happen to am. So guy, just use your mouth tell am wetin don dey pass through these few days, so that she go know. You remember that last night wey be say I call you say I wan come your side, ma just come dey with you. That night, I no go lie for you. That night, I be already dey with another girl, but I notice say my thing no dey stand. You been dey with another girl? Yes, I need to talk the truth because the thing don dey do me bad. So you don dey go wild now. I need to talk the truth. I need to talk the truth. That's good. I been dey with another girl and my thing no dey stand, but I come meet you now, you come stand where, like, you know wetin we do that night. Even me, I even surprise sef. How your thing go stand now? So you don dey go outside like this? Don dey waka, dey carry other girls. Which one be carry other? Wait, okay. With my money, abi? You dey carry my money, dey go carry other girls, abi? Max, you no dey enjoy wetin we dey do. Oh, if I dey enjoy wetin you dey do, you go come carry my money dey go outside. But wait, the money wey you dey give me now, so what, the one wey I dey give you nko, how you wan take? The money na to solve your problem, no be to carry girls. I no be girl enough? Ah, mommy, wait o. Anything wey he want from girl, I get am now. Me say I dey give am bumper to bumper. But this guy no too young for you? Ah, abeg, leave that one. E no too young for me na, like this na I want. You say wetin? But him say, like this na I want. Guy, tell this woman na say Wait, wait, you no go like marry. Wait, but I wan ask one question. Me and you never talk this thing before, say this way we dey do, we just dey catch fun. We no gree. If at all we dey catch fun for 2 years, this thing dey catch fun. But you no gree. So, madam, wetin you want from the man, 2 years the young man? We go dey together now. Stay together as what? Husband and wife abi wetin? Yeah, he go marry me now. Marry you? But no be wetin, you see the small boy wey I get for house, my baby. Na still with young boy like am, and we go still get children. But we no agree on this one now. We agree on this kind thing. We been talk am before now. But we agree. Madam, so wait o, if pastor come to wed two of una, you go gree marry this person wey reach? If I be your pikin, you go gree. If I be your pikin, you go gree. I go gree o. If I be your pikin, you go gree say ma marry person. Wetin you expect now? 2 good years I dey spend for you. But I dey do for you too now. You dey do for me. Just do for me. Madam, wetin this man get when, how much wey I don spend for this boy? When old men no get, when you no fit marry your age mate? Ah, in odogwu na odogwu. Ah, my odogwu na, okay, if my odogwu na odogwu, and you know. You no fit carry this odogwu compare other odogwu. Na for me alone. Ah, ah, why? Which kind talk be that one now? Odogwu na for me alone. No. Madam, wait, this talk wey you dey talk, why you dey do me like say you know wetin make him thing no dey stand for young girls? How him thing go stand? You know how much I don spend for this boy? You don see that way I dey talk am? This small boy, I go give am money. He go come around, go give am money. I go enter campus, make I go check one or two things. Anywhere you go, he go just sit down with girls. But before you meet me, you no dey see me with girls. Girls. Before you meet me, you no dey see me with girls. So you no dey with girls before? He no go fit dey with girls now with my money. How you take know say na only your money? You get another means? How you take meet me? Those your 5 5 naira assignment wey you dey do. Thank you. I be dey use am well. I be dey use am well. Hey God o. Wetin you dey do for the campus? Me, I dey do program for inside campus. Now you come say you go leave your program wey you dey do now, dey do assignment. Now I go do o, assignment now I go do o. Look am too now. I need to put eye. Madam. Make he no come comot for my hand after he don, I don spend so much. You wan tell us say now na you use your hand tie this guy Odogwu? I need to. You need to, so na you tie am. I need to do am. You dey see am now. You dey see am now. Because one day he go comot for my hand. Who sure be one day? Wetin we talk about? Wetin we, but when we start, wetin we talk? Spend for this boy? How much? How much na make you dey tie him Odogwu? 2 years. 2 years, madam, never reach for you to tie young man Odogwu now. I don spend. Now because of this way they do now, girl wey be say we don already. He go just call me o, hey yo, my papa dey hospital o, na oxygen dem dey put o, na my money. Ah ah. Hey yo, my mama o, she get accident o. Hey, the leg don break o, we need to. Na me. Okay, feeding for school na me. Ah ah. Textbook na me. School fee na me. So wetin you expect? You don count your own finish. Madam. Wait, wait, ma, you don count your own finish. The house rent na how much? You don count your own finish. In wears na how much? You don count your own finish. Ma talk my own. Talk your own. When he come back from class, who you dey call? Ah, no be you. When rain fall, who you dey call? I need you for my Odogwu. No, na when rain fall, who you dey call? Oga. No, na no, because if you wan look, no, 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 if you wan look this thing well now, if you wan look this thing well now, Mommy, wait, wait, she dey pay, I dey give. I dey pay extra. Wetin be the extra? Extra. The extra rounds wey you dey go nko? Extra years. No, no, what of the extra rounds? For extra years. Madam, abeg, you see why me I dey here? No. For make I fit beg you. Abeg, anyhow wey you wan do, abeg. If I talk, how you go tie my Odogwu now? No make sense. Una go agree make you no use the Odogwu, but at least release the Odogwu. E no make sense say, e no make sense say your Odogwu no go dey. No, no beg her like that. I need to use am now. I go say make, I need to use am. You wan use the Odogwu for another person? Ah. But you know say I been dey with another person. No, the Odogwu na only for me o. Madam. Na only for me. You no fit do that kind thing. How your Odogwu go be for you? He no fit carry this Odogwu go hammer another person. E no fit work. I don enter this one. E no fit work. I don enter this one. Madam, so yes, so e no fit work like this. Tie this man Odogwu, you no go release am like this. I no go fit release am. Why? E go fit pay me all the money wey I don spend. So you no wan man marry? Me, I no dey fit for you to marry. You should be dey fit. You already get pikin. Okay, why you no marry the one wey you born pikin with? Ah, that one, nothing come out. Nothing come out, and you be dey follow am. So if he give you the money, then when he dey owe you, you go release the Odogwu. If we go calculate am o. Okay. Before I go fit release him Odogwu. You go fit calculate how much this man don even give. Wetin I dey even talk about? Madam, abeg. Na him lifetime he go take pay. Madam, I no go fit, abeg, tell am make him just dey with me, don finish. No, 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 no do me this kind thing. No, no go suffer now. No do me this kind thing now. No be the same thing wey you go do with those girls. No be the same thing. Madam, at least na my age mate. At least na my age mate. Why you dey do me this kind thing now? Why you dey do me this kind thing? You don reach to be this guy mama o. You see say other people too dey marry the same now. Abi na me be the first person? You no be first, you no go be last, but I no wan dey the middle. Ah, no, I no wan dey the middle. Madam, abeg, allow your Odogwu go. Abeg, abeg, abeg. Abeg, allow your Odogwu go. Okay, so now, how you wan take pay? Okay, if I pay or you pay you all your money back, how you wan take pay me for the satisfaction wey I don give you? The satisfaction wey you give me, you no enjoy am. All of us na him enjoy am. God. You see why to follow man do something dey tire me, abi? You see why to follow man do something dey tire me? Okay, what of the assignment dem? Your assignment dem? Yes. Yeah, what about the other stipends dem wey I dey give you? I think you carry money dey go dey spend for girl. I don give you money. You go go. Ada, where you dey? I dey come. I wan take get anything I wan fit do. She say na she don open mouth talk say na she tie your Odogwu and say she no go release am. I no go fit release am. Na you carry your hand put inside this wahala. No, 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 go talk like that. You be man na, you be man. No, I go say na your entire life you go take. I go say na me put my hand for inside. Oga, she don give you condition say before she release am, you go get deal with am now. Oya, fine, oya, fine. How you wan make we do am? We go marry now. Wait, apart from that option, another option no dey again. Another option no dey o. Na marriage be the last. Na marriage o. Na be the last option. We go go meet my pastor, make we marry. You even still get pastor. Imagine your pastor go approve this kind thing. Ah, ah, now you tie am. He no be human being. So okay, now which power you take tie this my Odogwu now? Ah, how we go do? We go waka. Hey. Waka, where we wan waka go now? Guy, go marry. I don't know, sorry, I wan tell you at this point because I know. See am, see am now. Girl wey be say we get plans don dey call me now. Wetin I wan tell her? You never solve this. Be like say you never ready. No, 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 because see, no, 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 Mommy, abeg, abeg, I beg you, abeg, abeg. Because before you know me, this girl dey with me already. Eh. Before you know me, and you know, the girl wey dey with you, she no solve your problem, abi? Yeah. Yeah, madam, abeg, release your Odogwu. So because of money now, you dey do all this kind thing. This one na my Odogwu. Na my own Odogwu. Nobody get this Odogwu with me. Before you, no be person get am. Nobody get this Odogwu with me, and nobody go share am with me. So nobody go, you no go release am. Nobody. I no go fit release am. You no go fit release am. He no go fit give me.